Tianong. Tianong. Peace, brother. Peace. Peace daw, peace. Ano peace? Peace, brother. Smell. Amoy mo yan, Nong. Amoy mo Amoy. yan. Yan, amoy mo yan. Yan, oh. Bebe, amoy mo yung bulaklak. Ang gabo. Anong amoy? Walang amoy. Ha? Ano amoy? Sige, tignan mo dyan. Lolo daw. Saan lolo? Yun daw. Nga mo, susag ka eh. Ay, iwan ka dyan ni kuya.